Langpher constituency APHLC asong atum pen pherang kiamai kang nipon. Karbi Anglong Autonomous Council ang hoikilik along Chinthong constituency pen APHLC Central Committee pen sar imteron aphan si kedam tang Karbi Anglong Autonomous Council ang hoikilik pen APHLC asong pen kithordun sar imteron alang lisi Chinthong constituency ahawar along pen rada parman Karbi Anglong Autonomous Council ang hoikilik along cepate dunlo bonta alang li Karbi Anglong Autonomous Council ang hoikilik judder api sar imteron alang li ke BJP along si cepa ogdun ronglo laso ajok alang li sar imteron ke rada phan kapamanghu apan chotlo APHLC party le kechok cekali lake party ke claim abang pusar imteron alang lisi Chinthong ahawar ararapan kapamang hupusi APHLC Langpher constituency atumpen jongpon lapen nona bangke APHLC party nangke thak duncia phansi sar imteron alang like bidi kang limpen radapan kapamang hua phanchot lapen sar imteron alang like avijit kropen Kacepo cero amunit lasi sar imteron alang like madu apar tile claim sitame rarapan kacong thoya phan chot pusi jongpon. News report Lutikimi News Karbi Anglong. Itu rada hong jai long kewang nangkok rada tumpan isi kethan pari jipu nitum social media theng no bang nangkok kala hello sar imteron aputha Sarim teron alangli kedamtang Chinthong constituency pen APHLC candidate pusi alangli phan hok ponsi alangli phan APHLC atiket tapilo lapen alangli phan pithur dunlo lapen non bangke alangli APHLC atum phan chubai dikang det mate isi chongthui dikang det si Pinia bangke alangli BJP atuma phansi alangli ke aphigi dunlo BJP tuma phisi alangli ke dunlo ni tum lahai alam chini dunlo alangli ke lake APHLC long pen kopine ale ke NG phansi alangli no ke claim lo dalali kam se alangli claim lo na lake ni tum direct pudia ji athe alangli assumption ke kopilo bulotang ke APHLC phan ki putikang toji APHLC phan ke sorsate kang nanggi alang li sonson ke lakhe kerta non ke alang li ke kopilo pulutang te APHLC phanon alang li nang ke thak ji pusi alang li dak social media lang pasame alang peje thang dak Facebook lang same alang li chi pidak lo WhatsApp lang ta mentum long lap lo non ke alang li APHLC phan alang li amo ke pa bubji pusi alang li non kam ke claim lok lo sar intero la sini tu puang tung la lo Karbi Anglong arat atok anu ke dotum anstami ke phan ka song long ria phan ka raya ning hang atum an phan itum pachini dak ye phan ning hang ye sar imteron puang leng hai son ke lake dalali thedung munit asino alang li APHLC pan ke thak dunji pusi alang li kam klem lo asi alang li dak che post lo alang li pe methang non ke nilitum ke APHLC akaprek APHLC si nitum ke sengpo pusi alang li chipu dak lo tangte Akimia APHLC ke komarla ante a presiden ke komarla labang idum chining tungdu si alang li na papa chini sonte labang ke misenji si rada pha alang li pamang hunang ne tasi alang li APHLC pha nang ke claim la son towar pialong isi athar wierong son si nitum phan APHLC panang kang hoyi pu athida chuji ati binta sangyi arong ta nang thum yi puson si ke claim ipu Lasi sarim teron ko ansa kere ko ansa ke tek make rada tum chini dak tapi rada tum long si akang sai bang tu ji lasi pini labang so rada hong jai long pesing tu pa chini lo sarim teron po phan ke ongdung akarbi khe phan ka ching hon long ria phan ka ching hon tum an ke chini dak nang ji lake APHLC kali pusin tum pudak ji lake APHLC panaka pahain dun chot abang lake BJP long tangka ka chu anu na bang pusin tum ka direct pudak ji lang phan ke lahale Tomo bene edit tu tanda deh. Silent di komen ya. Lang deh, di komen. Nili iti Karbi Anglong rat phan kethan kang tung akenang sot alam gala hello. APHLC hini ke thak ji ko lama bang Karbi Anglong rat tum chini pi minang ji. Labang hello. Non ilitum
parti le itum ke lang nai kali ke jabang silang nai parti bang ke wang bom dam bo parti ke cheng si pen tame ha ke song bom wang bom SDC din hut pen CPI mel din hut pen tame Congress BJP son da wang bom lo sita me parti ke kado wita melo ba hinulo sita akija tum han silang nai akija bang ke dam tanga parti an ke heno yoini si ESTC punon CPIML punon kapre ka parti punon di ke jabang mi media da yoini si pini tu make mang ke no ka politik dalo tasi pini ke APSLC along JI katha ake hai JI kathar do pomen pensi ilitum ke ong du karbi arat ke cherap chitto cha jong si APSLC long JI kathar saravi usonte APSLC phanta itum ningi theya somthang tabe lason dak taksi ke ong du arat panili pachin gang tungale halo akimi komana agru utum APSLC nang thak dunji pulutang te hadaga bangke itum dundet kan nangji khai phanga ching hon longri phanga ching hon tum ke dundet dan nangji je ai ka thar ke ja long si itum kroi thip nangji lehalo ni ke ong dung akar bi arada tum phan ni ke pachin ni lam ke lehalo lagana panam bi leh to lasih pini nilitum ladak nanglitum press meet at true diben nilitum kaningjeji mate karbiang longarat east west do anarat fan nilitum ke pacini ji kangtung ning ke hang ke lanlo je ke damtang penanar ni alang li la sar im teron alang li ke Chingthong a constituency along ke damtang MSC kili kahut APSLC pen ke cepate dun abang pulo lasi langdam polo ta ilitum theklong ji alang li fan Chingthong constituency pen alang li fan ingwai lo la pen ke ratatum sita me alang li fan si APSLC hoi pen kache song je fan abang pulo po alang li fan elect si alang li MSC tiket long lo pen central committee pen sita me alang li fan approval bisi alang li ke damtang cepate dun long lo bon sita me alang li cepate dun lo sita me non result la bang ke thek tu long abang ke alang li bang ke APHLC against matem APHLC amai fu ake haijai ka thar sar fansi alang li bang ke non bang ke kalili kalang lang anong ke josi alang li ke claim ro lasi nilitum pini alang li fan alang li lam ke than karbiang long rat pan pachini gang tung ke lahan lo je pini arnim karbiang long east west mate dima hasau lakado kawe APSLC afan radatum aning ke the arni ke wang sitame hajar si ma joining wang lo lapena joksi non ke sar im terona bang ke alangli ke damtang election hutpen alangli BJP along compromise that sim alangli bang ke BJP si dunjui puta pu unlo athema alangli ke damtang MEC election si compromise sama si alangli ke hala visit kro phan si alangli vote ke plus dead lo la pen ke alangli la election dead pen alangli ke ilitum kadu beta social media long theklong alangli ke CM tuliram rong hang hem ta alangli bang piphan lo ke bang polo alangli ke development of development alam afan ka ching ki si ke bang dasi alangli ke ilitum theklong lo alangli ke APHLC along ake damtang MSC ki lik hut ke pati dun lo bon sita alangli bang ke nang ke parjan dun shot achoy nang ching choy dun shot alangli ke cheng benda BJP amunit binong pusi nilitum alangli fan ke theklong lo la pen karbiang long arada tum sita me la puson si alangli fan ke lakhanang po alangli fan ke la puson si deng ponang po lasi nilitum alangli fan kipu ji ke lahan lo je alangli la election hut ke penan alangli Chingthong arada tum fan alangli penan ka chicha kalam do neli yongsi haidate nili ke claim poni po alangli son trok ahormu alangli Chingthong arada fan Chingthong constituency arada fan ka chicha kalam do nili nangli tumanang parjuntung ke cheng si ke la puhan lo je Chingthong arad jong si nili fan election ne pe hai lo te nili Chingthong arada farman ke claim ponji ke hai han lo PWD route la pen village link road black topping people government is number hini government school do anta ke misenji fan claim pon po an la pen number 3 ke la han lo anam kipi jok a private school with hostel qualified teachers 1 PC LP pen ME school longpho ingpu pipon po lapen number 4 hospital mesensen kimpisi thegre sera doctor 1 pipo lapen honghari atuma farman
mesen sen chujun lapen rongkeradim hem pipo lapen Christian Farmanta Church ahem mesen sen kim pipo lapen number 6 amang lapen lo ching thong along ri along ta keso atu keche asu pen kachepe jog ji fan klempi vekpo lapen number 7 lah lo honghari lapen Christian atu ma farman thiri lapen mate matne abang sangtet igdet ahut chomme ke thondam ahut arni arve chitibin adim hedung ahem kimpi ekpo alang li ching thongara daphan kapamang hu kachong thuisi alang li lapuson alam chak chipilo sta pini ga alang li lam chak ke konasi dolang alang li APSLC phan ke thak akam lok se alang li ke non ke claim polote alang li ke labang solam ke ko pisi dolang lasim ilitum nilitum ningipung mate nilitum ningjang je ke lahan lo je jai kathar sar alang li IS retire lo alang li ke non ke alang li ke labuson ilitum afan nang ke claim PG rata farman nang ke claim PG abang phu ke alang li ke kalilu ke sang nang ko por bon sitame alang li sai jok je se alang li piniar ni sitame alang li karbiang longri long pat hey kivir lo po alang li mathasi alang li dode sang se ning kan ke thom alang li all karbiang long east west lut se alang li awareness program pilo constitution alam than lo aron alam than lo la penajok pini arni ga tok anota karbi akhai ki sung lo kivir lo pu penajok arni ke wang sitame APSL silong non nang ke chepa ok dun si ke ong lo la pen ke non ke wang ji election ke la ke APSL si tum hai vekpo la pena joksi non la bangke la sar im teron bu abangke APSLC fund la puson si nangke thak dun pen aku puthot APSLC fund ke paremji asai si nangke claim dun lok la si alang lige batai in koile election thursi ta rem deji puge lake alang lige lage ekdom APSLC kali pina bang lo against lo lage pura BJP lo RSS lo Bongo Sena lo la si alang lige mo da karbiang long ben BJP jong si kerem lo bolote laga alang li Bongo Sena RSS atum nong se alang li ke dunjui si melo dake athema alang li ke halatum ben chelang pong si non kam ke claim lo alang li ke dasi nilitum ki pui bang la hello mate nilitum kachuning ri karbiang long east west arat do anafan kachuning ri kang tung la lo je alang li la social media long ki pustap APSLC amai phu afan ake hai jai ka thar sarfan lakat do ka ki pustap alam ke nang litum RDN era alang li fan ke nang litum aning arlu pen alang li fan ke reject ganon alang li ke APSLC kali alang li ke RSS Bongo Sena BJP lo pura nang litum alang li fan ke lakhara alang li lam mange important and rino athema non ke ilitum ke kaching room jia por lo lasi non kaching room por APSLC long se kado ka ve party anta nang march dun lo ladaksi wang lo non ke ilitum last stage lo non ke ilitum kache song arjap thip nang po lasi ilitum ke non ke APSLC ke ja tumhan ke ilitum ke kachuru du nang ji lapen ke ilitum RD ki pidu nang ji lasi alang li jai ka thar sar alang li ke chipiduk lapen ke alang li long central body tum doan kado ka ve general secretary vice president lapan kadu kawe central committee long arpu do tum anfan ilitum ke non ke jakong ye pidu nangi alang li tum ke jalong ilitum arja abdun thip nai sar jai kathar alang li ke jalong si ilitum karbiang long arad do an ke ilitum che po og dunang po lapen ilitum RD pidu na che song dunang po pahay nang po an si ilitum karbiang long arad east west itame ilitum arona tengpen 6 sidul arona tengpen ilitum APSLC hailo bolote la si ilitum che cari che charon longji lan si ilitum karbiang long rat tum reng dog reng ni pen ilitum do longji la si kijut si alam ke lahan lo je kado kawe non ningkan kimi tanangi ludlo posi kado kawe ta 2023 ningkan kimi akardom sitame kado kawe karbiang long east west arat panta pajir lo Happy New Year 2023. Lasi pinigala po si nili pachinilo karbiang long arat kardom.